Kopuk. Komutanım. Ne işin var burada? Vallahi bilmiyorum ki. Usta ne dediyse onu yaptım. O nerede? Onu da bilmiyorum. Efendim, tanıştırayım. Yavuz Karasu, başkanımız. Seninle şahsen görüşmek istedim. Yavuz Karasu. Adını çok duydum. Şeref duydum efendim. Bu arkadaşımız da Selim Hayroviç. Sen de hoş geldin. Şeref duydum efendim. Yavuz. Eski timinden bir arkadaşını yeni kaybettim biliyorum. Öncelikle başın sağ olsun. Vatan sağ olsun. Sizi bir şey bildirmek için davet ettim. Yavuz, sen bize hepimiz için efsanevi vatansever olan Hamit Karasu'nun emanetisin. Biz emaneti canımızdan üstün biliriz. İçinde bulunduğun vazife seni yalnız hissettiriyor olabilir. Ama gerçekte öyle değil. Biz, teşkilatımız, devletimiz ve Türk milleti senin yanındadır. Yaptıklarından haberdar. Fedakarlıklarından haberdar. Aynı şekilde senin de. Sağ olun başkanım. Arkadaşınız madalya töreninde şehit oldu. Bilirsiniz, bizim işimiz sır tutmak. Biz öyle insanların içinde merasim yapacak değiliz. Ancak gereğini de yerine getiririz tabii. Eski bir adettir. Bu madalyayı Türk devleti ve kurumumuz adına sana vermekten onur duyarım. Sağ olun efendim. Siz bu görevde hem yalnızsınız hem yalnız değilsiniz. Yalnızsınız çünkü yoksunuz. Yalnız değilsiniz çünkü bu vatan sizinle. Sağ olun. Efendim müsaadenizle. Öncelikle sağ olun. Şunun bilinmesini isterim ki biz yaptığımız hizmetten gurur duyuyoruz. Madalyada ya da takdir edilmekte gözümüz yok. Ama burada sizin karşınızda olmaktan şeref duyarız. Yalnız madalyalarınız ihtiyaten burada kalacak. Emekli olunca alırsınız. Evet. Kimse görmemeli. Siz nasıl uygun görürseniz. Bu vatan sizlere minnettar. Biz de. Yavuz Karasu. Eskiden adı olan bir kahramandın. Ama artık adı sadece bizde saklı bir kahramansın. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. olun. Hadi bakalım işinizin başına. Emredersiniz. İhtiyar, bu aslanlar sana emanet. Bu ihtiyar onlara gözü gibi bakıyor. Onlar benim evladım. Merak etmeyin başkanım.
Gidiyor musunuz Erdem albayım? Gidiyoruz. Helikopter hazırmış. Sen iyi misin? Ne yapacaksın? Fethi'nin mezarına gideceğim. Hediyesi için ona teşekkür edeceğim. Eşyaların arasında buldum. Gazoz kapağıyla durmama gönlü razı olmamış. O alçak caninin başına yıkın orayı, olur mu? Taş üstünde taş bırakmayın. Kardeşimizin intikamını almadan bize nefes almak bile haram. Sen rahat ol avcı kız. Sen hiç merak etme. Avcı komutanım da yattığı yerde rahat rahat ışıklar içinde uyusun. Söyle ona. Avcı komutanımın ışığı hep yol gösterdi bize. Bugün yol gösterecek. O ışık, o Dragan'a karanlık olacak. Aynen öyle. O Dragan artık ölü bir adam. Onun o beş para etmez canını almaya yemin ettik bir kere. Almadan dönmek yok. Gerekirse öleceğiz ama bu yoldan dönmeyeceğiz. Gönlün rahat olsun Eylem. Fethiye'de söyle, onun da gözü arkada kalmasın. Onun gibi vatan sevdalıları varken bu ülkenin ilelebet sırtı yere gelmez. Sizin gibi bir komutanı ve sizin gibi kardeşleri olduğu için çok şanslı. Allah'a emanet olun. Sağ ol. Usta hala inanamıyorum. Başkan resmen makamına kabul etti bizi. İçinde bulunduğunuz vazifenin kıymetini bilin. Efendim Eylem. Alo Yavuz, müsait misin? Müsaitim, bir sorun mu var? Hayır yok. Ben bugün yaptığın şey için sana bir daha teşekkür etmek istedim. Benim için anlamı çok büyüktü. Biliyorum Eylem. O Markov denen herif artık ait olduğu yerde. Cehennemin dibini boyladı. Ellerin dert görmesin. Fethi'nin kanı yerde kalmadı. Biz bugüne kadar hiçbir şehidimizin kanını yerde bırakmadık Eylem. Fethi seninle bir kez daha gurur duydu bugün. Bu arada o bastığımız hücre evinden bir sürü dosya çıktı. Size de ulaştırmışlardır. Çok önemli bir iş başardınız. Birlikte başardık. Ben şimdi Fethi'nin yanına gidiyorum. Yalnız mısın? Yanında biri var mı? Yok, yalnızım. Ben de uğradım. Şikayet edecek sonra. Mezarda bile rahat bırakmadınız diyecek. Sıra bende o zaman. Şişirelim bakalım kafasını. İyi misin? Değilim Yavuz. Bir daha da ne zaman iyi olurum bilmiyorum. İyi olacaksın Eylem. Her zamankinden daha iyi olacaksın. Bunu Fethi için yapacaksın. Fethi'nin uğruna can verdiği değerler için daha iyi olacaksın. Söz mü? Söz. Yavuz, benim şarjım bitiyor. Ben seni daha sonra arayayım, olur mu? Kendine dikkat et. Usta bunlar kafayı yemiş, iyice şuurlarını kaybetmişler. Tam aksine ne yaptıklarını çok iyi biliyorlar. Bu isimlerin yok edilmesi demek, onlar için bu ülkenin sinir uçlarına basmak demek. Ama artık bu isimlere dokunamayacaklar. Ayrıca şifreli dosyaları da inceleniyor. Diğer hücre evleriyle ilgili bir bağlantı çıkabilir bu şifrelerde. Bu listeleri ele geçirmek çok önemliydi. Onlara büyük bir darbe vurduk. Usta bunlar bu cesareti nereden alıyor anlamıyorum ben. Tasmaları tutan sahiplerinden. Yoksa bunlarda akılda cesaret de yoktur. Sahipleri emreder, bunlar da havlar. Bu arada bir adres verdiler. İncelememizi, izlememizi istiyorlar. Ben bir gidip bakayım. Tamam çıkalım. Kopuk. Sen kal. Biraz şu dosyalara çalışalım ha. Biz size neden para ödüyoruz beyefendi? Ne deseniz haklısınız. Ama telafi edeceğiz. Daha planlarımızın başında böyle bir durumun yaşanmasını dostumuza nasıl açıklayacağız? Bu gerçekten kabul edilemez. Gereken tedbirleri alıyoruz. Bunun sorumlusu kim? Eylem Mersi adında bir istihbarat görevlisi. Bu ölen askerin de sevgilisiymiş. Beni ilgilendirmez. Böyle kolay olmamalı. 10 kişilik bir suikast listesi 10 milyon doların toz olması demek. Haklısınız. Ama merak etmeyin.
o kadını bu işe burnunu soktuğu için pişman edeceğim. İyi edersin. Durumlar nasıl? Çıktı. Bir süredir peşindeyim. Kaç kişi var yanında? Tek başına. Güzel. Takibi sakın bırakma. Tamam. Bu kadın aklına iyice kazı. Bu kadın bize 10 milyon dolara mal oldu. Suikast listesi elinde olduğu için artık o listenin hiçbir değeri kalmadı. Ama bu iş burada bitmeyecek. Yeni görevin bu kadın. Şimdi tek başına. En uygun zaman bu zaman. Hazır mısın? Hazırım. O zaman bitir işini. Gelen var mı Feyzullah? Yok komutanım. Versene şunu. Karabatak bu. Geliyor. Unutmayın beyler, kardeşiniz öfkeli. Aynı sizin gibi. Onu sakinleştirmelisiniz. Şu an bize öfkeli bir karabatak lazım değil. Buradayken, bu kadar yaklaşmışken değil. Vaziyet nedir? Dragan burada değil. Bir saate falan gelir ama. Tamam, sen her zamanki gibi devam et. Üzerine bir verici yerleştireceğiz. İçeride olan biten her şeyi bizim de öğrenmemiz lazım. Tüm değişkenleri önceden hesaplamalıyız. Ateş. Plana sadık kalacaksın, tamam mı? İçeri girdiği an bize haber vereceksin ve oradan uzaklaşacaksın. Biz de işaretlemeyi yapıp hedefi yok edeceğiz. Birinizi daha kaybetmeye dayanamam. Anlıyor musun? Hayatını tehlikeye atacak hiçbir şey yapmayacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Çaylak, vericiyi yerleştir. Kulak. İletişimde kalalım. Bugün dananın kuyruğu kopacak beyler. Buyur usta. Yavuz, Kopuk şifreli dosyada bir şey buldum. Bir suikast haberleşmesi olduğu düşüncesindeyiz. Sen vardın mı? Az kaldı. Ben istihbarata bilgi verdim. Bu operasyonu gizli yürüteceğiz. Bizden başka kimse olmayacak. Gerekirse müdahale edebilirsin. İnisiyatif sende. Adresi şimdi gönderiyorum sana. Anlaşıldı, hemen intikal ediyorum. Kopuk. Hadi sen de git. Yavuz'u yalnız bırakma. Eyvallah usta.
Kambersiz düğün olmaz. Eylem Hanım'a ulaşmam lazım. O çıktı. Hadi ya. Çok önemli bir bilgi geçti elimize. Ona iletmem gerekiyordu. Sorun nedir? Eylem Hanım'a iletmem gereken bir bilgi var. Fakat kendisine ulaşamıyorum. Neymiş bu bilgi? Hücre evlerinden birinin daha adresine ulaştık. Aradığınız kişiye şu anda telefonu kapalı. Nerede ki bu kız? Bu fırsatı kaçıramayız. Adamlar elimizden kaçabilir. Tem ekiplerine haber verin, hemen hazır olsunlar. Peki efendim. Kız mezarlıkta saldırmanın tam zamanı. Güzel. Her şey hazır. Sıra sende. Sevgilisinin mezarının başında ölümü bekliyor. Kavuştur bakalım şu sevenleri. Olmuş bil. Bunlar kim? Nereye gidiyor acaba? Usta mekandayım. Bir araç çıktı şimdi fotoğraflarını gönderdim. Bir inceleyin. İçeride bir iki kişi daha olabilir. Onlar da çıkmaya hazırlanıyor olabilirler. Ben bir girip bakacağım, kontrol edeceğim. Kopukta gelir. Yüzük çok güzelmiş. Çok beğendim. Sen dünyanın kalbi en güzel insanısın. Kalbim o kadar acıyor ki. Nefes alamıyorum. Sanki ben de öldüm. Ama acım dinmedi. Hani ölünce acı dinerdi. Benimki dinmedi. O alçaklarla nasıl mücadele ettiğini izledim. İzleyemem sanmıştım ama... Sonra seni gördüm. Yüzündeki o korkusuz ifadeyi.
komutanım. Vallahi ben de benimle gurur duyuyorum. Senin gibi muhteşem bir kadınla hayatımı birleştirmeyi başardığım için. Eylem. Bir gün bana bir şey olursa beni böyle hatırla, olur mu? Üzerimde üniformam. Yüzümde senin bana verdiğin mutluluk. Yüreğime işlemiş suretin. Eğer bir gün sana bir şey olursa ben de ölürüm Fethi. O yüzden sen bunu bana değil, bizi hatırlayacak dostlarımıza söylersin. Canım. Çok doğru bir adamı sevmişim. Her şey için iyi ki dedim. 1000 kere daha aşık oldum sana. Kim o? Kargonuz var. Kargo beklemiyorduk. Adres burası. Bugün biraz Gonca'yla kız kıza konuştuk. Artık baş başayız dedim ona. İyi anlaşmamız lazım. Sonra birlikte operasyona çıktık. Arka kapıda bekliyorsunuz. İşimi bitirip geliyor. O alçaklardan biri tören alanından kaçmış. Timle birlikte operasyona gittik. Bizimkiler o herifi buldular. Sonra Gonca ile ben onu ait olduğu yere, cehennemin dibine yolladık. Görsen bizimle gurur duyardın.
Çök. Bırak beni. Eğer bana zarar verirsen seni yaşatmazlar. Çok güçlü biriyim ben. Yapma ya. Buradan bakınca hiç belli olmuyor. Sizin o gücünüz burada sökmez. Bunu anlayın. Şimdi lafı uzatmayalım. Ne planlıyorsunuz? Başka kimlere suikast düzenleyeceksiniz? Derdin bu muydu? Baştan sorsaydın söylerdim. Ama artık yapabileceğin hiçbir şey yok. Konuşulan. Tamam dur, söyleyeceğim. Eylem Mersiyer bizi fazlasıyla zarara uğrattı. Biz de haddini bildirelim dedik. Ama artık çok geç kaldın. Yapacağın hiçbir şey yok. Hepinizi tek tek geberteceğiz. O günleri size göstermeyeceğiz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Eylem. Eylem. Komutanım. Kopuk neredesin? Geliyorum komutanım, uçuyorum. Mezarlığa uç. Eylem mezarlıkta, ona suikast düzenleyecekler. Çabuk. Ne diyorsun komutanım? Çabuk ol Kopuk, çabuk. Ben de geliyorum. Hadi. Tamam komutanım, ben daha yakınım, hemen gidiyorum. Allah'ım ya, izlediğim en iyi, en keyifli videolardan biri. Bak, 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 bak. Ha, günümü şenlendirdiniz be, helal. Hadi bak, hop, bir daha oynatsana şunu. Ölü adam içeride. Anlaşıldı Ateş. Hemen terk et orayı. Anlaşıldı. Mansur işaretlemeyi yap. Emredersiniz komutanım. Mücahit sen de harekat merkezine koordinatları bildir. Emredersiniz komutanım. Sonra da güvenli bir mesafeye geçelim. Efe yardım et. Mesafemiz yeterli mi? Bu mesafeden etkilenmeyiz komutanım. Hazırız komutanım. Hazırız komutanım. Koordinatları yollayayım mı? Tamamdır, yolla. Kule Şahin kalkış talimatı. Kalkışı takiben pist istikameti muhafaza Rafkon'la temas. Seviye 230. Takiben Nusret radarıyla Kana 10. İPF 2201. Tekrar edin. Kalkış sonrası pist istikameti Rafkon ile temas seviye 230. Takiben Nusret radarı ile Kana 10. İPF 2201. Tekrarınız doğru. Allah yar ve yardımcınız olsun. Şahin 01 numara kalkışta. 2 numara kalkışta.
takip. Şahin, Kuş Rapkon. Anlaşıldı. Rapkon, Şahinler bu kanalda. Şahinler Rapkon takip ediyor. Radar bandını serbest. Nusret Radar, Şahinler bu kanalda. Şahinler hoş geldiniz. Telsiziniz 5 net. Hedefe varış son 10 dakika. Ya bacağa bak bacağa. Gördün mü? Maho. Gel bak ne izleteceğim sana. Gel Maho gel bir dakika. Ne oluyor lan? Gelsene ne duruyorsun orada? Bir şey izleteceğim dedim. Gel. Gel. Ne izliyorsunuz siz? Oynatsana bir daha şunu. Gel. Bak. Bak nasıl sönünüyor. Görüyor musun bak delik deşik oluyor herif. Kahraman Türk askeri kardeşleri için kendini feda etti. Şuna bak ya. Allah kahretsin. Ateş, hemen çık oradan. Hemen dışarı çık. Bayağı pisi pisine ölüyor işte ya. Ucuz kahraman. Ateş, sana emrediyorum. Operasyon tehlikeye atma. Hemen dışarı çık. Hiçbir hamle yapma. Ucuz kahraman mı? Ucuz kahraman tabii değil mi? Baksana şuna. Sakın Ateş. Her şey boşa gider. Sakın yapma. Nusret, parola teatisi için hazır mısınız? Dinlemedeyim. Ahmet 2-8. Cemal 3-5. Mutabık. Şahinler bu kanalda ve talimatlarınızı bekliyoruz. Şahinler hoş geldiniz. Hedef koordinatlarını veriyorum. Kuzey 46 85 75 29. Doğu 44 38 78 14. İrtifa 65 60. Taarruz başı 130. Lazer kodu 7654. Bilgiler alındı. 2 dakika içinde taarruz pozisyonu alıyoruz. Ne diyordu bunlar? Şehit mi? Ne şehidi be? Pisi pisine öldü işte. Kevgir. Maho ne yapıyorsun? İndir o silahı. Artık çok geç komutanım. O benim kardeşimdi. O benim canımdaki candı. Getireceksin Dragan. Buraya kadar. Getireceksin. Haklıymışsın. Bunun kafası yerine gelmiş. Allah kahretsin. Hedef onaylandı. Taarruz için son 1 dakika. Ateş için hala onay veriyor musunuz?
yapacağız komutanım? Hemen harekat merkezine biri geç Mücahit. Hava operasyonu iptal. Emredersiniz komutanım. Karadan gireceğiz. Hedefe kilitlendik. Taarruz için son 30 saniye. Onaylıyor musunuz? Şahinler, operasyon iptal. Operasyon karadan yürütülecek. Hedef iptal. Anlaşıldı mı? Hedef iptali anlaşıldı. Bir şehit daha istemiyorum beyler. Ordu bereliyim, vatan için and içerim. Damla dahi kanınmazsa bu bayrakta can veririm. Gözlerinde kan içinde. Şimdi içeri gireceğiz. Ateşi de alıp o Dragan denen yılanın başına ellerimizle ezeceğiz. Artık şanlı bayrağımız dalgalansın. Şanlı şanlansın bu vatan onca şehitlerin. Bize İçeride kaç kişi olduğu önemli değil. Var gücümüzle ölümüne mücadele edeceğiz. Burayı onların başına yıkacağız. O Dragan alçağının canını almadan buradan dönmeyeceğiz. Dişe diş, kana kan. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Söz, gökte hilal dalgalanacak. Söz, kanın yerde kalmayacak. Söz, şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Gözün arkada kalmasın sevgilim. Bunu yapanlar hak ettiklerini bulacaklar. Hepsinden tek tek hesabını soracağız. Eylem dayan. Komutanım, kardeşlerin, hepimiz artık bunun için yaşıyoruz. O Dragan denen herifi almak üzeredirler. Kanın yerde kalmadı. Asla kalmayacak. Bir gün tekrar kavuşacağız. O güne kadar seni hep çok seveceğim. Bunu sakın unutma. Senin dediğin gibi iki insan birbirini seviyorsa buna mutlu bir son vardır.
Sayın savcım, yukarıda bir sürü ceset var.